Hay to salikaka han anini tona 新闻 matiya tokitok sanay sato na itiniay tona Sotile a faliyos nai koran ningra na kari'angan nira a loma'. Nanitini itini caka deng ca itiniay tona ma'araway no mita, ngangan no 'ayaw, tini tona 102 a mihecaan, na itiniay a salikaka, ira to kona pitayniay tona 组合屋, ca namaro' tini tona 苏热组合屋. Itiya o homi'ming sato kona loma', ngahan oni ko sakaadada no salikaka. Nika pakayni anini ira to kona liyawan tona 103 a mihecaan, maherekay to kona sanga'an nara tona kakaharay. Ano nengneng itini a micomod, tafesiway kona 17 kona 坪数 ningra, 2ay kona tingroh, tada a mahemek ko salikaka a rihaday canay itini a maro'. Na itiniay sa a salikaka, ira kona pi'aray nara to itiniay a, o napainiay, o napipadangay cangraanan a potipot. Tona 8 a foladan 16 a romi'ad, ira to itini kona pi'aray nangra, dodo han nara itini to no to'as no Tayan a pisacacak, a mitahidang tona mipadangay cangraanan, itini a patahka cangraanan. Natini i hakay a salikaka, tada mahemek ko faloco' nangra. Matafesiway to kona mo^tep a mihecaan, anini saw matala nangra kona 永久屋. Kinapinaay to makari'ang nona faliyos kona niyaro'. Itiya tona 91 a mihecaan, micomod to cangra tona 苏热组合屋 a maro'. Nengneng han miming 12 a 坪数. So'emet, sa oni ko sakakari'ang nona tatirengan nona mato'asay. Anini malinah to tayni tona 17 a 坪数 ngan 2 a tingroh. Kakahad to kona laloma', raker to kamaro'an nangra. 住那个组合屋很久，住11、12年了，那边都没有太阳，很冷的，都会生病的，在那边。在这边比较好了，比较舒服啊。 Raoyan no salikaka itini kona Taylo. Rara han nara itini a mitayal o sakakapah nona salawacan. 把那个瓷砖拼贴那个给它打碎，那看什么画，我要画什么就会把那个样子贴出来的，就会有比较漂亮的那个墙面。 家里有点破碎的家到新的家就那个感觉就那个有变了。 Nahacecayan nona potipot itini a mipadang, wataay kona pilifet nona niyaro'ay a salikaka a milonok tona pakayniay itini tona 预算 o sapisafangcal nara tona salawacan. Anini ira to kona sacacakan nona salikaka, naciya tona 16 a romi'ad a mi'aray tona potipot. 这次的入住感恩会就是很谢谢一些曾经协助过我们的团体，然后我们就想说，那就用自己煮菜来表达我们的谢意，这样子。像是地瓜，也是纪念我们自己，就是那种好的遗传啦，就是我们能够吃苦耐劳。 Ano sowalen nano 'ayaw, 14 a mihecaan ko salikaka a mitala tona pisaparoran. Anini manga'ay to canay itini a maro'. Wataay kona kalaheked no faloco' no salikaka. Konanay i ikor, ira to kona nga'ayay a patirengan nangra a loma'. O kaolahan no salikaka tayni i misalama, matiya itini tona 艺术村 sanay kona faloco'an nangra. Ciwhay Mingkawicay to sowal.